الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Имамасда нахъвилълъиналъул шартӀазул анкьабилеб шартӀалда щун вуго нилъ. Анкьабилеб шартӀ: маъмум имамасда нахъвилълъин буго, маъмумасул гьабулеб пишаялъул байбихьи имамасул пишаялъул байбихьиялдаса нахъе кколелдухъ. Маъмум кколаха нилъеда имамасда хадув как балев чи. Гьес имамас цо гьабулеб пиша, гӀодов къулев ватаниги, тӀаде ворхи батаниги, гъо имамасда гъо пиша гьабун, имамас гьабизе гъо байбихьун хадуб байбихьизе ккола гьас. Хирияб буго, имамасул пиша лъугӀулеб мехалъ, гьеб лъугӀилалде маъмумас пиша байбихьи. Хирияб къайда буго, ос байбихьараб хадубцин байбихьичӀоха, осул гъо пиша лъугӀулеб мехалъ байбихьи ас. ЛъугӀизе хъумахъ байбихьи. Масала, имам рукугӀалде щолеб мехалъ, рукугӀ лъала нилъеда ракагӀалде къули, имам рукугӀалде щолеб мехалъ, маъмум къулизе байбихьизе. Имам суждаялде щолеб мехалъ, маъмумас гӀодов суждаялде ине байбихьизе. Ва гьединго цогидал афгӀалазулъги. Щиб жо ккола афгӀалал? Ай, лугбузалъун гьарулел жалазулъ. Пишабиха вас гьарулел: къули, ворхи, сужда, рукугӀ, къиям, тӀаде вахъин, гьел жал ккола афгӀалал. Гьезулъ цинги гьаб имамас гьабулеб, гьабун, имамасул лъугӀулеб мехалъ ас байбихьила. АфгӀалазулъ абураб рагӀиялдалъун бичӀчӀула, акъвалазулъ, ай, кӀалалъ абулел ва цӀалулел жалазулъ нахъичӀеб тӀадаб гьечӀелъи. ЦӀалулеб жо, масала, имамасги алхӀам рагӀун цӀалулеб, жиндиго цӀалулеб буго къаде хьихьда. Имамасда хадув чияс маъмумасул гъоб алхӀам, батӀаго имамасул алхӀамаласан нахъе ккезе тӀадаб букӀунаро. Гъоба цӀалулеб жоялъулъ имам цеве аб хадув абураб жо тӀадаб гьечӀо. Гьебги буго абулел жалазулха, гьебги буго как бухьиялъул Аллагьу акбаралъулги, салам кьеялъулъги хутӀизегӀан. Как бухьунеб мехалъ Аллагьу акбар абулеб жоги, салам кьунеб мехалъ Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абулеб жоги, гьеб жони имамасул цебе ккезе ккола. Полностью имамас Аллагьу акбарин абун хадуб гурони бухьине нилъеца бегьуларо. Гьеб кӀиябго жо абулеб жалазулги хадуб ккезе ккола. Как бухьиялъул Аллагьу акбаралъулъ гьеб тӀубанго абизегӀан нахъе чӀезе гьесда тӀадаб буго. Имамас Аллагьу акбаралъул ра хӀарп абизегӀан маъмумас Аллагьу акбар илан ре хӀарпха абизегӀан маъмумас Аллагьу акбаралъул тӀоцебесеб хӀарп а абуни, маъмумасул как рикӀкӀунаро. Аллагьу акбар илан гъосул а бахъинегӀан гьанже чӀезе ккола. Гьабги буго маъмумас имамасда цадахъ как базе байбихьулеб бугони букӀунеб жо. Ай, гъосда хадуб как бухьун, гъосда хадуб гуро жиндиго бухьун чиясул щиб хӀукму букӀунеб. Масала, цо чияс жинцаго как балаго вачӀун, цо имамлъиялъе бегьулев чияс гьесда цевеги чӀун как бухьани, гьев как балев вукӀарав чиясе гьесда нахъвилълъине ракӀалъ ниятги абун, жамагӀат гьабизе карагьатлъигун цадахъ бегьула ва гьеб рикӀкӀуна. Маъмумасул как бухьиялъул Аллагьу акбар чанги гьев имамасдасан цебе кколеб бугонаниги. Цо мисал буго гьадинаб, какилъ жаниги бегьула цо чи цогиясда нахъвилълъине. Дица как балев вукӀана. Дица как балеб бугеб заманалда вачӀана цо чи, дица цеянги чӀун бухьана ос как. Дица ракӀалъ ният гьабун, гъосда хадуб бухьинеги бегьула. Дир маъмум гъо имам кканаха, ккананиги, дир Аллагьу акбар хадуб ккананиги, цебе ккананиги, цинги гъосул Аллагьу акбаралда хадуб, гъосул Аллагьу акбар дица хадуб ккананиги, гьаб масъалаялъулъ бегьула. Щай, аб кӀиявасго цадахъ гурлъи бухьун букӀараб. Цадахъго бухьун мехалъ имамас цебе, маъмумас хадуб бухьине ккола. Гьанжебго имамлъи, маъмумлъи, нилъеда батараб жо буха, цо чи имамлъун чӀола, цо маъмумлъун чӀола. Какилъ жаниги бегьула гъо, цо имамлъун, цо маъмумлъун чӀезе. КӀиявасго цадахъ цо чияс как балеб мехалъ, гъосда нахъвилълъун нилъеца балеб кинигиха. Цо чи как балеб ватараб мехалъ, цо нахъа нилъеца бухьун букӀунарищ как? Гъосда хадуб как базе. Гъосда цебеги базе бегьула гъодинаб как. Гъосда цеянги чӀун дуца как бухьанани, гъос дуда хадуб ниятги гьабунани, цинги дуца имамлъун ниятги гьабунани, дуе кири щвезе бокьанани, гьедин гьабизеги бегьула эб. Гьелъул бицунеб бугоаниб. Цо чияс как балеб буго, дица как балеб буго, дидасан цевегӀанги чӀун, цоги чияс как бухьана, дица гьанже хадув вачӀарав чи хагъав. Гъосда хадуб булан дица ният гьабизе бегьула. Гьеб мехалъ дир Аллагьу акбар, гъосул Аллагьу акбарасда цебе ккананиги, гьеб масъалалъулъ бегьула. Цоги гьадинаб мисалги буго гьеб хӀукмуялдасан батӀалъараб. Ай имамасул Аллагьу акбаралдасан маъмумасул Аллагьу акбар цебе кколебха, кканиги бегьулеб. Масала, кӀудияб жамагӀаталъул имамас как бухьун ва гьесда хадуб кӀудияб жамагӀаталъги как бухьун хадуб, имамасда лъанани жинца ният мекъи гьабураблъи, гьеб бакӀалда гьес гӀемераб халкъалдаса воре какал риххе, дир ният мекъи ккун бугин абиялъулъ пасалъи букӀинги хӀисабалде босун, гьесие ихтияр кьолеб буго гӀодов виччан цӀидасан ниятги гьабун, нахъа ругезда рагӀуларедухъ Аллагьу акбарги абун, какги бухьун гьезие имамлъи гьабизе. Гьанже ав кканаха, гъоза хадуб как бухьарав чи гурищха цинха. Гъоза лъаларалъул асул, асда жаниб ккараб жо. Гъозин цинги, асда хадур ругелъул гьадин дудинги ха. Асул, ас цинги ошибка ккара, ошибка, гӀемер чагӀазда динихъ мекъса кканин ахӀун, гъоза цо ахӀун ва гъуй бахъинаш гъуба жаниб. Гъодин бахъинар хӀалда ас нахъе кӀиабизе как бухьина, асда хадуб араб ният гъозул бугелъул, цинги гъоза хадуб как бухьун кканиги бегьулебха. Гьединго имамасул саламалдасан маъмумасул салам нахъе ккезеги тӀалъула. Имамасдасан ватӀалъизе ниятги гьабичӀого, гьесдасан цебе салам кьунани, яги имамас «Ассаламу гӀалайкумалъул» ахирисеб мим хӀарф, «гӀалайкумилан» абун, ахирисеб мим хӀарф абизегӀан, маъмумас гьеб рагӀиялъул тӀоцебесеб хӀарф «а» абунани, гьесул как хола. Усаса ватӀалъизе гуреб, цинги лъачӀого ккараб гуреб, бокьун чияс. ВукӀалъ маъмумги тун, имамги тун, «Ассаламу гӀалайкум», маъмумас салам кьунани, ялъунани гъос «Ассаламу гӀалайкум», «Ассаламу гӀалайли» гъос абунахъалъ, «кум» абилалдего, «гӀалайкум», мим абилалдего, «Ассалам» ас байикананиги, как хола асул бокьун. Чай гъосул как, гъос «Ассаламу гӀалайкумилан» абун, цинги абизегӀан чӀезе ккола ав. Маъмумас какил гьарулел пишаби имамгун цадахъ хурхизарун гьаруни, гьесул как холаро. Имамасда цадахъ-цадахъ гьабизе, имам гӀодов уна, цадахъ ана, тӀадвуссун цадахъ хурхана. Гьедин гьабуни как холаро. Амма гьеб карагьатаб буго. Гьелдалъун ва гьелда релълъарал цогидал жамагӀаталда хурхарал карагьатал жалалдалъун жамагӀаталъул гъоб кӀудияб кири борчӀула. Ай гьесие гьеб щоларо. Масала, дуда цебеги бицана, нилъеда, амалда цебеги ан нилъее карагьатабгун цадахъил амха. Гъоб, дица как балеб бугонани, дисан цевехун чӀарав чиясда хадуб как бухьине дица бегьулеб буго, амма карагьатаб букӀунеб буго динан хадуб бухьарчиясда хадуб базеха. Гьаниги букӀунеб карагьатаб. Карагьатаб жоги гьабун балеб жамагӀаталъул кири борчӀун ккола. Аслу кири щвела гъосие, амма гъоб кӀудияб кири щолароха. Маъмумасул какги холаро ва гьесие жамагӀатги щола, амма гьесие жамагӀаталъул кири щоларо абураб жоялъул магӀнаги букӀула, жамагӀат тӀадаб батани, гьеб теялъул букӀунеб мунагьалсан ва гьеб муаккадаб суннатаб батани, гьеб теялъул карагьаталсан гьев ворчӀула. Амма гьесие гьеб цояс батӀа бараб какалдасан жамагӀат гьабун бараб как 27 даражаялъ тӀокӀаб букӀиналъул кири щоларо. ЖамагӀат какалъул хиралъи бутуха, 27 нухалъ цо чияс бараб какалъа хирияб, аденаб барасан. Гьеле хиралъи щоларо, жибго жамагӀат теялъул цинги жавабчилъаса ворчӀулаха гьеб. Гьебги буго тӀубанго какалъул яги гӀемерисеб афгӀалазулъ. Гьебги буго гъосул кири борчӀиха. ТӀубанго каказулъ яги гӀемерисел пишабазулъ гьедин имамгун цадахъ гьабуни бугеб жо. Каки цо кӀиго рукнуялъулъ гьеб ккени букӀунеб жо гуро, цо лъачӀого цадахъ вахъун ккана гӀодов къулун, тӀаде вахъун ккана гьеб мехалъ къварилъи букӀунеб жо. Цадахъ камун вахъина гӀемерисел гӀемерисел пишабазулъ цадахъ чӀанани букӀунеб буго кири хвел. Имамасдасан маъмум нахъе ккеялъул хӀукму. Имамасдасан маъмум гӀузруги гьечӀого тӀубараб цо рукнуялдалъун нахъе кканани, как батӀуллъулилан абулелги руго. Цо рукну кколаха, мисалалъе, вахъун чӀун вуго мун, имам рукугӀалде ана, васа тӀаде ворханаха имам. РукугӀасан, рукугӀ лъугӀана, васул рукугӀил гӀодов къуланаха, васа тӀаде ворхун вачӀана. Гьале рукну, цо рукну нахъе кканаха мун, рукугӀ рукну буго, цо рукнуялъ нахъе ккана мун, цо пишаялъ, цо тӀадаб какил рукнулъун пишаялъ нахъе ккана. Амма гьелдалъун батӀуллъунгутӀи бергьараб буго гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб. ЦохӀо рукнулъ нахъе ккананиги как холел абулел гӀалимзаби руго, амма гӀемерисел абулел цоялъ ккеялъе нахъе хутӀуларилан. Гьелъие мисалги буго, имамасул рукугӀги лъугӀун, гьев ворхизегӀан маъмум вахъун чӀаралъ вукӀин. Гьеле буго гьелъие машгьураб мисалха, алхӀам цӀалулев вукӀиявго имам рукугӀалда ана, мун хадув инчӀо. Васа тӀаде ворхун вачӀана, гъолеха цо рукну, рукугӀ, тӀубараб рукугӀ, цо рукну ккола, цо рукнуялъ мун нахъа чӀана гъосасан. Гьеб буго цо рукну чӀеялъ мисалха цинги. РукугӀалдасан имамас бетӀер борхичӀого, маъмум рукугӀалда гьесда нахърегӀани, яги тӀубараб рукнуялъ гьев нахъе ккей гӀузруялъун бугони, гьениб как батӀуллъунгутӀиялъул гӀалимзабазул хилаф гьечӀо, ай, гьениб разногласие гьечӀоха. РукугӀалда гъов вугеб мехалъ хадув ана мунги гъосда, Яги гъосда хадуб унгутӀиялъе дие гӀузру буго, алхӀам цӀалун бахъун гьечӀо дур, цинги цӀализе кколеб, гӀиндодин жоха. Имамасдасан маъмум гӀузруги гьечӀого тӀубараб кӀиго рукнулалъул нахъе кканани, маъмумасул как батӀуллъула, ай хола. Ругелъул, цинги, чӀанани маъмум имамасда хадув инчӀого кӀиго рукнулалъ нахъе чӀанани как хола. Гьаб хӀукмуялъул, гьаб как хоялъул хӀукмуялъулха, кӀиябго рукну халатаб букӀа, яги цо рукну халатаб, цогидаб къокъаб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьелдалъун маъмумасул как батӀуллъула. Рукнаби руго халаталги къокъалгиха. Мисалалъе, рукугӀ буго халатаб рукну. 11 нухалъ «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи» 11 нухалъ абизе бегьула. Ургьарли дугӀабиги букӀуна, халатаб бегьула. ИгӀтидал, тӀаде вархараб мехалъ «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» буго къокъаб рукну. Дуба цинги цӀакъ халатабизе бегьуларо. Доб халатаб букӀа доб рукну, къокъаб букӀа рукну, цинги цо халатаб, цо къокъаб букӀа, кӀиябго, кӀиго рукнулалъ нахъа чӀанани, тӀатӀала кӀиго къокъа рукну кколароха, цо халатаб, цо къокъаб гурунани. КӀиго халатаб аскӀосго ккола. Гьанже, кӀиго халатаб батаниги, кӀиго къокъ батаниги, халатаб къокъаб батани, аскӀоб цинги гьаб кӀиго рукнулалъ нахъа чӀанани чи, как хола. ТӀоцебесеб мисал буго, халатаб кӀиго рукну буха. Маъмум кӀиабилеб суждаялда вукӀаго, имам эхедеги вахъун, алхӀамги цӀалун, рукугӀги гьабун, гьениса бетӀер борхизе байбихьи. КӀиябго кӀиго халатаб рукну аскӀобе ккарабха. Имам тӀоцебе суждалда вуго, маъмумги гъосда хадуб суждалда ана. ТӀоцебе суждалда ва бетӀер гӀучӀун. КӀиабилеб суждалда имам тӀаде вархун нахъе кӀиабилеб суждалда ана, маъмум вачӀинчӀо. Гъов кӀиабилеб суждалдаса имам тӀаде вахъун ана, маъмум жеги суждалда, тӀоцебе суждалда вуго. Гъов кӀиабилеб суждалдаса гъов тӀаде ворхи, уже цо халатаб рукну, сужда халатаб рукну кколха. Цо рукнулалъ имамасда нахъа чӀана гьав. Гьанже имам тӀаде вахъана, алхӀам цӀалулев вуго, алхӀам цӀализе вахъун чӀеги цоги халатаб рукну буха, кӀиабилеб халатаб рукну. Дов мехалъги имам суждалда, маъмум суждалда вуго, имам рукугӀалде ана, гьалеха кӀиябго, кӀиго халатаб суждаялъ, кӀиго халатаб рукнуялъ имамасдасан маъмум нахъа чӀана. КӀиабилеб цо халатаб, цо къокъаб буго. Мисалги буго, имам игӀтидалалдасан суждаялде ине къулизе байбихьи, маъмумас рукугӀалде къулизе байбихьилалде. Маъмумги имамги рахъун чӀун вана кӀиявго алхӀам цӀалулев. Имам ана рукугӀалде, маъмум инчӀо. РукугӀалдаса имам ворхана, маъмум жеги вахъун чӀохъе вуго. Цо халатаб рукну, рукугӀалъ нахъе хутӀана, гурищха? Гьанже вахъун чӀеялдасан суждаялдехун ана имам. Гьале кӀиабилеб къокъаб рукну, цо халатаб, цо къокъаб, кӀиго рукнуялъ нахъа чӀана маъмум имамасдасан. Гьеб хъвалеб буго ас. КӀиабилелъе мисалги буго, имам игӀтидалалдасан суждаялде ине къулизе байбихьи, маъмумас рукугӀалъе къулизе байбихьилалде. Маъмум вахъун чӀукӀуха. Къокъаб рукну какалда жаниб кӀиго буго. Цо рукугӀалдаса ворхидал вахъун чӀун лъалхъи игӀтидал абулудеха. РукугӀалдаса ворхараб мехалъ, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» вахъун чӀи гьадаб ккола цо къокъаб рукну, цинги, гьелда игӀтидал абула. КӀиабилеб, кӀиябго суждалда гьоркьоб гӀодов чӀун лъалхъи, сонха суждалдеги ун, кӀиабилеб суждалде ине вукӀине гьоркьоб лъалхъиялде абула, гьоркьоб гьаб ккола къокъаб рукну, кӀиго рукну буго. Маъмумасул имамасдасан нахъе ккей гӀузруялъун бугони, гьесие имамасдасан лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе ихтияр кьола. Гьанже букӀуна маъмумасулха имамасдасан нахъе ккеялъе гӀузру бугеги бакӀал. О, вахъе ккечӀого рес гьечӀебха, асул, цинги оси ихтияр щолеб бакӀалха. Маъмум гӀузру бугевлъун вукӀуна, имам гьоркьохъеги вукӀун, имамасул цӀалиги ва гъавалъари гьоркьохъеб гӀадатияб букӀунха. Гьев маъмумха цӀалиялъулъ ва вагъариялъулъ цӀакъго хӀинцав вугони. Цо чи вукӀин бола хӀинцав. ЦӀализеги хӀинцав, вагъаризеги хӀинцав. Гъосул лъугӀулев гьечӀо имам вуго гьоркьохъев чиха. ЦӀакъ хехха гьечӀо имам, гьоркьохъев имамги вуго. Амма маъмум вуго хӀинцав. Гьеб мехалъ, гьеб буго цо гӀузру. Гьединго буго, гьев гьоркьохъевги вукӀун, имам цӀакъго хехго вугони. Ав вуго гӀадат, гьев имам цӀакъ хехго вуго. Масала, Имам хех цӀалулев вукӀун, яги маъмум цӀализе хӀинца вукӀун, имам рукугӀалде анани, цадахъ как бухьарав маъмумасул алхӀамалдасан дагьабго гурони цӀалараб жоги гьечӀого, гьеб мехалъ гьев маъмумас жиндирго алхӀам цӀалун рагӀалде щвезабила ва имамасда хадув ина, жиндирго какалъул тартибги цӀунулаго. Ай, маъмум цӀакъ хӀинца чи вуго. Гьанже ас, «АлхӀамдулиллагьи», гьав хӀинцго цӀалулаго, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, ар-рахӀманир рахӀималде» ав щвараб мехалъ ана имам рукугӀалде. Цадахъ как бухьарал чагӀиги руго. Цадахъ как бухьарал чагӀи ругеб заманалда маъмумасул ихтияр букӀунаро бугелъул жиндир алхӀамги тун гъосда хадув ине. Ва бугелъул алхӀамги тун хадув унани, нилъ кватӀун рачӀарал унариха, масбукъ лаб локъсда. А цадахъ бухьарал чагӀи ругеб мехалъ, бугелъул алхӀамги тун хадув ин бегьуларо. Щиб гьабила ас? Гьел жиндирго какил тартиб цӀунила, алхӀамги лъугӀизабунгун гъов вачӀинаро. Ай, рукугӀ, суждаги гьабулаго. Гьебги буго, имамасдасан лъабго халатаб рукналъ нахъе кколев гьечӀони. Ай, гьесие гьеб алхӀам лъугӀизабула, гьес гьеб алхӀам лъугӀизабула, ай, гьесие гьеб алхӀам лъугӀизабизе чӀезе бегьула, имамас рукугӀги, гьелда хадуб игӀтидалги, цинги кӀиябго суждаги гьабун, кӀиабилеб суждаялдасан бетӀер борхилалде яги ворхизе байбихьун гьев гьитӀинаб рукугӀалдаги вахъунчӀелалдаги гьоркьов щвелалде, гьебги лъугӀизабун рукугӀалде къулизе кӀолеб бугонани. Гьанже щиб ккараб? Халатаб, хӀинцаб алхӀам цӀалулев чи вуго. Гьав чияс цинги жиндирго алхӀам лъугӀизабизе тӀадаб буго асда. Имамас, тес мисал бачана, «Ар-РахӀманир РахӀим, Малики явмиддин», ав щвелалде лъугӀана имамас алхӀамги гъо рукугӀалде ана. Асие щибха хӀукму бугеб? Асда тӀадаб букӀуна жиндирго алхӀам лъугӀизабизе. Асие гӀузру букӀуна лъабго тӀатӀала бачӀунеб халатаб рукнуялъулъ нахъа чӀезе. ТӀатӀала абурха, цоцазда цебе нахъа бугел абурха. Ай, имам рукугӀалде ана, цо рукугӀ ккола халатаб рукну. Ворхана игӀтидалалде вачӀана, игӀтидал къокъа рукну ва малъуларо. Ана суждаялде, гьеле цо кӀиабилеб халатаб рукну. КӀиябго суждаласа ворхана, гъолда гьоркьоб бугеб жо, гӀодов чӀей, кӀиябго суждалда гьоркьоб гӀодов чӀей, гъов къокъа ва малъуларо. Лъабабилеб халатаб рукну ккана кӀиабилеб сужда. Гьаб кӀиабилеб суждаги тун, цинги, ялъун суждалда гъов вукӀаго, суждаласа эхеде ялъуни, эхеде гьев ворхулаго, кӀиябго суждаги гьабун, кӀиабилеб суждаласан бетӀер борхилалде, яги борхизе байбихьун гьев гьитӀинаб рукугӀалдаса, гьитӀинаб рукугӀалдаги вахъунчӀелалдаги гьоркьов щвелалде, гьебги лъугӀизабун рукугӀалде къулизе кӀолеб бугониха. ГьитӀинаб рукугӀил абулеб ккола гъваса тӀаде ворхун вачӀинагун, гьитӀинаб рукугӀил абулеб вас кверал, гӀодов къуларав чиясул кверал накабазде гӀунтӀулеб хӀал. Гьелеб хӀалалдаги гьенсан эхеде, алхӀам вахъунчӀелалдехун, гьенсаги эхедехун вахъунчӀелалдехун дов гӀагарлъилалде, дов имам гӀагарлъилалде маъмум алхӀамги лъугӀизабун рукугӀалде ун вугонани, гьеб бегьулеб буго. КӀиабилеб суждаласан бетӀер борхилалде яги ворхизе байбихьун, гьев гьитӀинаб рукугӀалдаги вахъунчӀелалдаги гьоркьов щвелалде, вассаги эхеде унха, рукугӀалдаса эхеде ун, вахъунчӀелалде бакьулъе щвелалде, гьебги лъугӀизабун рукугӀалде къулизе кӀолеб бугони. Нагагь гьелде алхӀам лъугӀизабизехъин гьечӀони, гьединги лъугӀизе гьечӀони, щваралъум алхӀамги тун, имамас гьабулеб жо гьабун, гьесие нахъвилълъине тӀалъула ва имамас салам кьураб мехалъ, гьес жиндирго гьедин хутӀарал ракагӀатал тӀаде разе кколаха гъосул. Гьединги лъугӀитӀани, ялъун ватӀалъизе кколаха имамасдасанго. Ялъунани бугеб хӀалалда гъоги тун, имамасда хадув чӀела, цинги жиндирго ракагӀатал, чан ракагӀат гъодин борчӀаниги, алхӀам цӀализе осет гьечӀони гъов, гъов цинги хадуб чан ракагӀат борчӀаниги, борчӀараб ракагӀат хадуб базе кколаха. Гьеб бакӀалда гьев имамасда нахъвилълъинчӀони яги гьесдасан ватӀалъизе ният гьабичӀони, гьесул как батӀулъула. Ва гъосда нахъ гӀодов къула, рукугӀалдеги гъов инчӀо, алхӀамги цӀалун бахъине абулаго толаго, имамги тӀаде вахъун вачӀана, я ватӀалъизе къасд гьабизе кколаха, я рукугӀалде ине ккола, цониги гьабичӀунани гъосул как холаха. Цоги жинди гӀузру бугев маъмум ккола, имамгун цадахъ как бухьарав ва жинца важжагьту цӀалулаго, гьебги цӀаличӀого, алхӀамги цӀалун рукугӀалда арав имамасдасан нахъе ккарав чиги. Гьесиего гьединго лъабго халатаб рукналъ нахъе ккезе гӀузру бачула. Масала, дица как бухьана, Аллагьу акбарлан, дица важжагьту цӀализе байбихьана имамасда хадуб. ХӀатта гӀодов чӀун важжагьту цӀалулев дун имамас ЦӀаличӀо ва жадуги алхӀам цӀализе вихьана. Гьеб мехалъ цинги дун нахъе ккеларищха? Цадахъ вихьарав вукӀаниги. Дица битӀуна, ва жаду лъун алхӀам бихьана, гъоз рукугӀалде ана, ва жаду цӀаличӀев чи. Гьагъасиги гьагу хӀукму буго. РукугӀ кӀиябго суждаялде лъугӀиналдехун, щузалас тӀаде вахъун дой вахъучӀиялде, дой гӀагарлъиялде гӀаги, гьеб мехалъ гӀаги гъосул рукугӀалде ине хӀал алхӀам лъугӀизабизе кколаха, иб гӀай лъугӀилатлъи эсулгиха. Гьединго гӀузру бачуна, цинги, рагӀизабун алхӀам цӀалун хадув, маъмумас алхӀам цӀализегӀан чӀечӀого, имам суратги цӀаличӀого, яги къокъаб аятги цӀалун рукугӀалде араб мехалъ, гьесиеги лъабго халатаб рукнуялъ нахъе чӀезе ихтияр кьола. Гьебги буго маъмумасда имамасул хӀал лъалареб бугони, яги имам гьесда лъалев, хадур ругез алхӀам цӀализегӀан чӀолев, суратги цӀалулев вукӀун ватани. Маъмумасда имамасул хӀал лъалеб букӀун батани, гьев алхӀамги цӀалун рукугӀалде унелъи, гьеб мехалъ маъмумасе гӀузру бачунаро. Ай, гъосул гӀадат буго гьадинаб. АлхӀамги цӀалун, цинги маъмумас алхӀам цӀализегӀан чӀечӀогун рукугӀалде унев. Гъоб лъалеб бугонани, ав алхӀам цӀаличӀого чӀезе берищха? Гьаб бицараб жоги буго, маъмум мувафикъ вугони бугеб жо. Ай, мувафикъ кколаха, маъмумги имамги кӀиялго цадахъ как бухьарал чагӀи ругони жо. Мувафикъ абула, имамасул вахъунчӀиялдасан гьоркьохъеб лъиялдалъун цӀалулев чияс алхӀам цӀалулеб гӀанасеб заман как бухьун хадуб жиндие щварав маъмумасда. Цадахъ бухьараб общий рагӀи буха, мухӀканаб къагӀида гьас бицанаха. Мувафикъин абула, масала, цадахъ бухьинчӀониха, дуца цебе бухьананиги, имамас гьаб бухьана, вачӀун дуцаги хадуб бухьана. Гьоркьохъеб цӀалиялдалъун цӀалулеб алхӀам цӀализе заман дуе дов вахъунчӀиялдасан щун батани, мунги мувафикъ ккола, мун хадув вачӀун ватаниги как бухьине. Цадахъ бухьинчӀониха кӀиявгоха. Гьанже гьев чи ккола мувафикъ. Жинца как бухьун хадуб, имамасул вахъунчӀиялдасан гьедигӀанасан заман щвечӀев чиясда, гьез как бухьана, алхӀам цӀализегӀан заман иналде имам рукугӀалде ана, гъос цебе бухьун букӀунха. ЩвечӀев чиясда, ай, гьес как бухьаралдасан гьоркьохъеб хехлъиялъул чияс алхӀам цӀалулеб гӀанасеб заман бачӀого имам рукугӀалде анани, гьесда масбукъ абула. Гьанже тедбисана хабалда бугел гӀузраби имамасда цадахъ как бухьарав чиясул. Гьанже дица бицараб къагӀида, цадахъ бухьарал ратанигиха, хадуб бухьун букӀун алхӀам цӀализегӀанасеб къадар имамасул вахъунчӀиялдасан щварав чиясул. Гьанже хадув вачӀарав чиясул хӀукму щиб бугеб? Масбукъасул хӀукму батӀияб буго. Ва гьесул алхӀам лъугӀилалде имам рукугӀалде анани, гьев жинцаго важжагьту агӀузуялдасан щибго жо цӀаличӀев ватани, щваралъуб алхӀамги тун, гьев имамасда хадув рукугӀалде ина. Ва гьев рукугӀалда имам вукӀаго, гьесда хадув гъанани ва имамасул рукугӀги гьесие щванани, гьесие ракагӀат щола. Ва гьесул алхӀамалъул кигӀан бугониги цӀаличӀого хутӀаралъул къадар, цо рагӀи хутӀаниги, тӀубанго алхӀам хутӀаниги, гьеб имамас баччула. Гьанже кватӀун вачӀарав чиха, ялъунани, кватӀун имамас цадахъ, имамасул вахъунчӀиялдасан гьаб алхӀам цӀализегӀанасеб къадар жинде щвечӀев чи. Дица как бухьана имамасда хадуб. Дир алхӀам бакьулъ щвана, гъов рукугӀалде ана. Гурищха? Дица гъоб как бухьарабго, дун кватӀун вачӀарав вукӀин лъалаго дица, сразуго как бухьарабго, алхӀам цӀализе кколаха. ТӀолаб цоги жо буссин бегьуларо дун. Бисмиллаги бахъун алхӀам цӀализе ккола. Дица гьедин гьабун батанани, дун как бухьана, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, алхӀам цӀалун бакьулъ щвана, имам рукугӀалде ана. Гъосда хадув рукугӀалде ине ккола дун, гъов рукугӀалда имам вукӀаго, гъосда хадув гъовеги щванани, рукугӀалда гъосда хадуб заманги банани, рукугӀги асиеги гъосиеги рукугӀ щванани, гьагъабаалда асиеги ракагӀат щваралъун рикӀкӀуна. БичӀчӀанго. Гьанже асул цӀаличӀого хутӀараб алхӀамги имамас баччулин абула, ай, асул тӀаса кколахъо. Имамасул рукугӀ щвезе кканани, асиеги рукугӀ щвезе ккананиха, маъмум рукугӀалде щун, гьениб гьесие лъалхъи щвезе шартӀ буго. Ва авги щун, гъвасан имам тӀаде ворхилалде, имам гьитӀинаб рукугӀаласан тӀаде ворчӀилалде. ГьитӀинаб рукугӀ кколаха ва накаби, гьадин, кверал накабаде гӀунтӀулел хӀалда гӀодов къулунги баасан гъо тӀаде ворхиналдеха. Кверал гӀунтӀиялдасан гъо анани, уже ав имам, маъмум гъове щварабго, ас гъоба заман балалде гъо уже эхеде ин, гъос уже кверал гӀунтӀи ас эхеде ворхана гъо, ас гъоба заман гъосда авги гъоги заман гъоба лахӀзаталъ чӀечӀунани, тӀадехун вачӀунани. Цинги, гурони маъмумас имамасул рукугӀ щвараб букӀунаро. РукугӀ щвечӀунани, гъоси ракагӀатги щоларо. Гьабги буго цо тонкий лъазе кколеб бакӀ буго. Масалалъе, имамасда хадуб как бухьарав чи, кватӀун вачӀарав чи. Гьав чиясе ракагӀат щвезе кканани, имамасда хадуб гьагъаб ракагӀат, цинги алхӀам цӀаличӀогун, тӀубараб инкул алхӀамги цӀализе регӀичӀогун, имам рукугӀалде араб мехалъ, ракагӀат щвезе кканани гьасие, хадуб рукугӀалдеги ун, рукугӀалда имамгун цадахъ цолъизе ккола ав. Ай гъоги, авги лахӀзаталъниги, субхӀаналлагь абулегӀан къадаралъниги гъура чӀезе ккола кӀиго цадахъ. Ав гъове, гъов эхеде кканани, ай ав щун вахъиналде гъов, патахъиналде гъов эхеде анани, имамасда хадуб асие рукугӀ щоларо. Имамасда хадуб рукугӀ асие щвечӀунани, гьав ракагӀатги асие щоларо. Гьабала, цо чагӀда ккезе бала, вахъун чӀохъего, имамасда хадуб уже вукӀарав чи вугелъул ав, вахъун чӀеялъулъги имамасда хадуб вукӀаралъул, рукугӀалда бараб щибин абун, гьагъаб буха, рукугӀ хас гьабун, рукугӀалда имамасда хадуб ккечӀунани ав, асул ракагӀат щоларо. РукугӀалда имам бугеб мехалъ, вахъун чӀун гьечӀо имам, рукугӀалда гӀодов къулун ватана дуда имам. Имам, дуца Аллагьу акбар къулан гӀодове, аля дуе лахӀзаталда гъова щвани, щола дуе ракагӀат. Имамги мунги ватана. Гьебго хӀукму букӀуна, вахъун чӀун дуца как бухьананиги, имамасда хадув. Амма алхӀам лъугӀизегӀан заманги бачӀого имам рукугӀалде анани, гьагъаб мехалъги ракагӀат дуе щвей, щунгутӀи борцунеб бакӀ, рукугӀалда имамасда хадув мун вукӀин вукӀунгутӀи буго. РукугӀ дуца борчӀизе биччан тани хадув инчӀого. АлхӀам цӀализегӀан къадаралъ вахъун чӀеги щвечӀо дуе. Имамасда хадув рукугӀалдеги инчӀо мун, дуе ракагӀат щоларо гьеб мехалъ. Имамасул рукугӀ щвандай, щвечӀедай абун масбукъ щакдарани, щвечӀелъунги тун, имамас салам кьун хадуб, тӀаде ракагӀат цӀикӀкӀинабила. Гьесие сагьвилъиялъул сужда гьабизеги сунналъула. Щай гъоб шуматизе релъ бугелъул, гъоб багъус балел ракагӀат тӀокӀаб батизеги рес бугелъул, ва сагьвилъиялъул суждаги гьабила. Имам рукугӀалде индал, масбукъасе щваралъуб алхӀамги тун, гьесда хадур рукугӀалде ине бегьула. Ине кколаго жамагӀат щвезе бокьани, хасуда ракагӀат щвезе бокьани. Гьес важагьтуялдасан щибго жо цӀалун батичӀони ва агӀузуги бахъун батичӀони. КватӀун вачӀине вукӀинги лъан, имамас уже алхӀам бащда цӀалун букӀинги лъалеб буго дуда. Дуца как бухьараб мехалъ, дуца важагьтуги цӀализе, цинги агӀузубиги рахъизе бегьуларо. Дуца бисмилла бахъун хехлъан алхӀам цӀализе лъугьин ккола мун. Гьедин лъугьун ватани мун, хехлъан алхӀам цӀализе лъугьун ватани дуца, имам рукугӀалде арабго, мунги инехъ рукугӀалде, гурищха? Гьанже гьес гьеб цӀалун батани, муца кватӀун вачӀарай гьечӀогун, важагьту цӀализе лъугьана мун. Имамас алхӀам бакьулъ чан вачӀун вачӀун, гурищха цинха? Важагьту лъугӀана, дур важагьту лъугӀараб мехалъ ана имам рукугӀалде. Гьанже щай гьелеб? Оца алхӀам гурищ цӀализе кколеб букӀараб? ЩварабгӀан къадарги алхӀам цӀализе кколеб букӀарав чи мун. ЦӀаличӀого тун, важагьтуялде вуссана, гьанже имам рукугӀалде ана. Гьанже щиб хӀукму бугеб? Гьес гьеб цӀалун батани, гьесие имамасда хадуб рукугӀалде ине бегьуларо. Ва гьеб бегьуларелъи лъалаго имамасда хадуб рукугӀалде анани, гьесул какги хола. Щибха гьес гьабизе кколеб? Гьесда жинцаго важагьту ва агӀузуялдасан цӀаларагӀанасеб къадар хӀурупазул алхӀамалдасан цӀализе тӀалъула. Гьа, важагьту чан предложение, чан калима, чан рагӀи, чан хӀарп. Важагьту аматаниги гъодигӀанасеб къадар, адигӀанасеб батин ав алхӀам цӀализе ккола. ЖамагӀат как балаго тӀаде вачӀарав чияс гьелда как хурхизабулеб къагӀида. Кинаб ракагӀаталъулъ вугониги, вахъун чӀун вугев имамасда тӀаде вачӀун, гьесда хадуб как бухьарав чияс, гьесда лъалареб бугони, имам рукугӀалде иналде жиндие кигӀан жо цӀализе заман бугеблъи, как бухьиналъул Аллагьу акбарги абун, гьев важагьтуги цӀаличӀого, агӀузуги бахъичӀого, къутӀун бисмиллагьиялдасан байбихьун, алхӀам цӀализе лъугьина. Лъица мисал жоха, гурищха, имам кватӀун вачӀана мун. Гьанже им дуда щиб кин лъалачӀелъул, имам дуе алхӀам цӀализе заман хутӀли лъалачӀо, оц важагьтуги цӀалиларо, агӀузуги цӀалиларо, мун хехлъабун, цинги бисмилла бахъ алхӀам цӀализе лъугьина. Гьедин гьабунани, гьесие ихтияр букӀула, имам рукугӀалде араб мехалъ, щваралъуб алхӀамги тун, гьесда хадур рукугӀалде ине. Бухьана, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, ар-рахӀманир рахӀим, малики явмиддин. Амма дуца, Аллагьу акбар, имам рукугӀалде ана. Бугелъул абу тун мунги хадув ина. Гьедин алхӀамалдасан байбихьун цӀалидал гьесул алхӀам рагӀалде щвечӀого, имам рукугӀалде араб мехалъ, гьев масбукъ вукӀуна ва гьеб щваралъул алхӀамги тун, имамасда хадув рукугӀалде ина ва гьесул алхӀамалъул цӀаличӀого хутӀараб жо имамас баччула, гьесие ракагӀатги щола. Об рукугӀалда кӀиявго данделъараб мехалъ, гурищха? Гьев имамасда хадув рукугӀалде инчӀого алхӀам цӀалулев чӀанани, гьес алхӀам рагӀалде щвезегӀан цӀаланиги, гьесие ракагӀат щоларо, имамгун цадахъ рукугӀ щвечӀонани. Гьес мисал жоха, гурищха? Ва хъун чӀун вугев хӀалалъулъ имамасда хадуб как бухьарав чияс, жиндие важагьтуги алхӀамги кӀиябго цӀализе заман бугеб гьечӀеб лъалаги гьечӀого, важагьту цӀализе байбихьани, ва гьоркьохъеб куцалъ алхӀам цӀалулегӀанасеб заманги инчӀого, имам рукугӀалдеги къулани, гьев маъмум масбукъ вукӀин лъана гьанже. КватӀун щварав чи алхӀам, ас важагьту цӀализе байбихьана, асул важагьту бакьулъе щван мехалъ, важагьту ккегӀун битӀун алхӀам цӀализехъин авуг заманалда, ай, алхӀам цӀалулегӀан къадар, цинги, вахъун чӀун, тӀохъачияс алхӀам цӀалулегӀанасеб къадар вахъун чӀеялъул аси имамасда хадуб базеги щвечӀогунха. Цинги, гъо имам рукугӀалде анани, масбукъ кканаха гьев. Гьа, гьанже щибха хадуб? Гьеб мехалъ ас алхӀам цӀализе кколев вукӀарав чи, жибго тун алхӀамгун важагьту цӀалун букӀин лъана, лъачӀищ гьанжеха? Гьеб мехалъ масбукъ вугониги, гьесда жинцаго важагьтуялъул цӀалараб къадар хӀарпазул алхӀамалдаса цӀализе тӀалъула ва гьеб цӀализе нахъе чӀараб мехалъ, гӀемерисел гӀалимзабазда аскӀов гьев гӀузруялдалъун нахъе чӀаралъун рикӀкӀунаро. Гьесда лъалеб букӀун батани, гьединаб хӀалда имамасда нахъе регӀараб мехалъ, жинца алхӀамалдасан байбихьизе кколевлъи. Гьесие гӀузру бачула гьечӀеб мехалъ, гьесие лъабго рукнуялъул нахъе чӀезе ихтияр кьоларо ва гьеб къадар алхӀамалдасан цӀалаго имам рукугӀалдасан ворхани, гьедалъун гьев маъмумасул ракагӀат борчӀула, ай гьесие гьеб щоларо. Цинги имам суждаялде байбихьилалде гьеб тӀалъараб къадарги алхӀамалдасан цӀалун, имамго рекӀелъи гьабила ва гьев къулараб мехалъ гьесда хадуб суждаялде къулила. РукугӀ гьес гьабизе бегьуларо, гьабуниги гьесие гьеб рикӀкӀунгутӀелъе гӀоло. Гьабизе бегьуларелъи лъалаго, бокьун гьес рукугӀ гьабунани, гьесул как хола. Имам суждаялде къулизегӀан гьев масбукъ жинда цӀализе тӀалъараб къадар алхӀамалдасанги цӀалун лъугӀулев гьечӀони, имам игӀтидалалъе гӀодов иналдеха. Имам суждаялде къулалде гьес гьесдасан ватӀалъизе ният гьабизе тӀалъула. Гьесдасан ватӀалъизе ниятги гьабун, алхӀамги рагӀалде щвезабун, гьес жиндирго как тӀубазе гьабила. Гьеб хӀалалъулъ гьес имамасдасан ватӀалъизе ниятги гьабичӀого имам суждаялде къулани, гьесул как батӀуллъула. Гьас абулеб, гӀузру гьечӀила гъосие, гӀузру гьечӀеб мехалъ щиб гьабизе кколеб гъос? Гъос гьабизе кколаха, имам алхӀам цӀалулев гьавуг мехалъ, имам рукугӀалдеги ана, рукугӀалдасан цинги тӀадеги ворхун, доб игӀтидал гъос телде гъосда хадув гӀунтӀизе ккелаха, ав как щвезе къваригӀананиха, ракагӀат асе борчӀин ккелаха, рукугӀалда хадув гъечӀунани. АлхӀамалъун байбихьизе кколеб букӀалъиги лъан, гъоб алхӀамалъ байбихьичӀогун, цинги важагьту цӀализе цӀалулев чи вукӀун ватани, гьа, гьеб буго разница батӀалъиха. Гъоб ва кабухьараго, жив важагьтуялдеги дуе гьаниги вуссине бегьунгутӀиги, цинги лъалаго, вуссарав чиясе гӀузру гьечӀо. ВуссинчӀес лъаларогун, лъачӀогун, цинги вуссарасе гӀузру бугоха цинги. Гьанже гӀузру гьечӀев чиясе, гӀузру гьечӀеб мехалъ гьесие лъабго рукнуялда нахъе чӀезе ихтияр кьоларо. Ва гьеб къадар алхӀамалъун цӀалаго имам рукугӀалдасан ворхани, гьедалъ гьев маъмумасул ракагӀат борчӀула. Ай гьесие гьеб щола, ракагӀат щолароха. А какил щиб хӀукму бугеб? Цинги имам суждаялде къулизе байбихьилалде, гьеб тӀалъараб къадарги алхӀамалдасан цӀалун, имамгун рекӀелъи гьабила ва гьеб къулараб мехалъ гьесда хадуб суждаялдеги къулила. АлхӀам лъугӀизабун, хехлъиябун, имамасда хадуб суждаялде ина, как хвечӀого букӀинеха. Суждаялде имам инагӀанги ав дова хъунчӀун чӀани, кӀиго рукнуялъ нахъ хутӀулъуха ав, гьеб мехалъ асул какго холаха. Ялъуни ватӀалъизе ният гьабилаха. Имам суждаялде къулизегӀан гьев масбукъ жинда цӀализе тӀалъараб къадар алхӀамалдасан цӀалун лъугӀулев гьечӀони, имам суждаялде къулалде гьес гьесдасан ватӀалъизе ният гьабизе тӀалъула. Гьесдасан ватӀалъизе ниятги гьабун, алхӀамги рагӀалде щвезабун, гьес жиндиего как тӀубазе гьабила. Гьеб хӀалалъулъ гьес имамасдаса ватӀалъизе ниятги гьабичӀого имам суждаялде къулани, гьесул как батӀуллъула, батӀуллъулач вахъун чӀун авги тун, имамасда хадуб рукугӀалдеги инчӀо ав, имамасда хадуб вахъун чӀезе игӀтидалги гьабичӀо ас, бугелъул игӀтидалги тун имам, игӀтидалги лъугӀун, имам суждаялде ине вуго, ав вахъун чӀун вуго. Гьеб мехалъ асул как холарищха, кӀиго рукнуялъ нахъе хутӀулелъул ав. Гьаб буго, нилъеца цо дагьаб цебе бицараб гӀадин, гьесда жинца гьединан имамасда нахъригӀараб мехалъ, важагьту цӀаличӀого, агӀузуги бахъичӀого, алхӀамалдасан байбихьизе кколелъи лъалаго, важагьту цӀалани бугеб хӀукму. Гъосда гъоб лъалеб букӀун батичӀунани ва гьебги лъачӀого гьес важагьту цӀаланани, гьеб мехалъги гьесда гьединго гьедигӀанасеб къадар цӀализе нахъе чӀезе тӀалъула ва гьев гӀузруялъун нахъе чӀаралъунги рикӀкӀуна. Асда гъоб бажаду цӀализе кколелъи, цӀализе гуреб, алхӀам сразу цӀализе кколелъи лъалеб букӀинчӀо. Гьанже гьедин важагьту цӀалулаго, гьединан кканани эб, эми гъос важагьту цӀалун хадув алхӀам цӀализе байхьилал дехьлъун важагьту бакьачун имам рукугӀалде анани, гьанже гъоб важагьтуялъул гъос цӀаларагӀанас, жинца цӀаларагӀанас къадар алхӀамалъул цӀализе ккола гъос. АлхӀамалъул цӀалулаго гъосие гӀузру буго цинги лъабго халатаб рукну нахъа чӀезе. Гьеб мехалъ гьесие имамасда цадахъ рукугӀ щвечӀеб мехалъ ракагӀат щоларо. Амма гьесие лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе бегьула ва имам кӀиабилеб суждалдаса ворхизегӀан жиндего цӀализе тӀалъараб къадар алхӀамалдасаги цӀалун, гьев имамасда хадув ина рукугӀги гьабичӀого. Гъосул какилъан имамасда хадув баралъун вукӀунаха, ракагӀат щоларичӀо гъосие рукугӀ бочӀалъусухъа. Амма гъоб рукугӀалда инчӀого вахъун чӀун авги вукӀун, имам рукугӀалдеги ана, тӀадеги вахана, суждалдеги ана, тӀаде вахана, нахъго суждал ана, гъобщин жо имамасда нахъ, гъодигӀанасеб къадаралъ имамасда нахъ хутӀиялъ асул как холеб гьечӀоха. Вахъун чӀарав имамасда хадув как бухьарав чияс, важагьтуги цӀалун, агӀузуги бахъун, алхӀам цӀалулаго, имам рукугӀалде араб мехалъ, гьев имамасда хадув рукугӀалде инаро, гьев масбукъ кколарелъул. Гьес имам кӀиабилеб суждалдаса ворхилалде алхӀамги тӀубазабун, рукугӀ-суждаги гьабун, имамасда хадув ина, гьесие ракагӀатги щола. Вахъун чӀарав имамасда хадуб как бухьарав чияс, ватана дуда имам вахъун чӀун. Гьанже гьаб буго, асие имамасда хадуб алхӀам цӀализегӀанасе заман щвана асие, гурищха? Важагьту, агӀузуги бахъана, важагьтуги цӀалана, алхӀам цӀалулев авуго заман имам рукугӀалде ана. Гьелдаса бичӀчӀулаха асие алхӀам цӀализегӀанасе, камилго алхӀам цӀализегӀанасе важагьтуги гӀезегӀан халатаб жо бугелъулха. АгӀузуги, важагьтуги, бисмиллаги, алхӀамал байхьизегӀанги, гъолган тӀадехун алхӀам цӀализегӀанасе заман асие имамасдасан щвана. Ав уже масбукъилан абуларо асда, ав ккола имамасда цадахъ, цинги цадахъ кукарав чи гӀадав ккола ав. Гьанже ав рукугӀалде хадув ине кколаро, имамасда хадув рукугӀалде инаро, бугелъул алхӀамги тун рукугӀалде инаро. Гьев масбукъ кколарелъул. Гьес имам кӀиабилеб суждалдаса ворхилалде алхӀамги тӀубазабун, рукугӀ-суждаги гьабун, имамасда хадув ина, гьесие ракагӀатги щола. Гъоб лъабго халатаб рукнулъха. Цинги, рукугӀги гъос тананиги, имамасда хадув инчӀого, игӀтидалги гъоб кӀиабилеб суждалдасаги гъов ворхун вахъ кӀиабилеб суждалдаса эхеде гъоб лъабабилеб халатаб рукнулдасан эхеде гъов ворхилалде, ас рукугӀги гьабила, игӀтидалги гъосда хадур регӀила. Асинги асул ракагӀатги щваралъун букӀуна, щай вахъун чӀун кӀиявасул, имамасул вахъун чӀиялдасан алхӀам цӀализегӀанасеб заман асие щун бугелъул. Гьез важагьту цӀалулаго яги важагьту ялда хадуб алхӀам цӀалулаго имам рукугӀалде индал, щваралъун алхӀамги тун, гьев имамасда хадув рукугӀалде анани, ине бегьуларелъи лъалаго, анани гьесул как батӀуллъула. Гьеб лъачӀого яги кӀочон тун гьев рукугӀалде анани, гьесул как холаро, гьелдалъун гьесие ракагӀатги щоларо ва гьес имамас салам кьун хадуб ракагӀат цӀикӀкӀинабила. Ай, алхӀам цӀализегӀанасеб заман дуе имамгун цадахъ вахъун чӀиялъул щун бугеб мехалъ, мун алхӀамги лъугӀизабичӀого имамасда хадув ине бегьулароха. Имам вахъун чӀун вугеб мехалъ, вугеб хӀалалъулъ, гьесда нахъригӀарав чияс гьабулеб жо, вахъун чӀун вугеб хӀалалъулъ гьесда нахъригӀарав чияс гьабулеб жо нилъеца баян гьабуна. Цадахъ как бухьарав чиясул хӀукму нилъеца баян гьабунаха. Имам рукугӀалде индал, как бухьарав чи гьесда хадув рукугӀалде ина ва бухьиялъеги къулиялъеги кӀиго нухалъ Аллагьу акбарги абун. Как бухьаралъе Аллагьу акбар абула, хадув гӀодов къун мехалъги нахъеги Аллагьу акбар абула, кӀиго Аллагьу акбар абуха, кӀиабилеб Аллагьу акбар, тӀоцебесеб Аллагьу акбар тӀадаб буха, кӀиабилеб суннатаб буха. Нилъеца цебе бицараб гӀадин, гьесие имамасул рукугӀ щванани, кин щолеб гъоб? Ва мунги щвана, жеги гъовги гъов вуго, лахӀзат гъоба, мунги гъовги кӀиявго гъова жанив вукӀунани, рукугӀалда ругонани, гьелдалъун гьесие ракагӀатги щола, гьесул алхӀамги какие чури бугев имамас баччула. Гъосул каки чури гӀадат хӀисабалда букӀунарищха, гъосул каки чури бугев имамас ас цӀаличӀого хутӀараб алхӀамги баччула. Каки чури бугевилан абулелъул магӀна буго, гъодинан имамасда хадур рукугӀалдеги ун, дуца бана как, гурищха? Гьаниб салам, имамас «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абун хадуб дуца жеги салам кьелалде, имамас ана, вагь, жинди каки чури букӀунчӀилан. Гьанже мун тӀаде вахъине ккола, ас бицин батила жеги ав, мун тӀаде вахъине ккола цоги ракагӀат базе, щай, дур гъоб алхӀам, имамас баччунилан букӀараб алхӀам, бичӀчӀана баччун гьечӀелъе, щай имамасул каки чури букӀун гьечӀелъулха. Гьедин имамасда хадуб какги бухьун, рукугӀалде унев чияс виххиялъ, Аллагьу акбар цо нухалъ абун танани, гьесул гьеб абулаго как бухьиялъул Аллагьу акбар абизе къасд букӀун батани ва гьеб абун тӀубанги батани, къулизе байбихьиялде, яги вахъун чӀеялдаги рукугӀалдаги гьоркьоб бищун дагьаб къулиялдаги бакьулъ щвеялде, гьесие как, гьесул как бегьула. Гьанже гьаб кӀвар бугеб момент буго. Имам рукугӀалда вуго. Экеб бачӀунца Аллагьу акбар бухьана, вуш как. Гьаб Аллагьу акбар абулелъун буго. Не, тер кӀиго буго Аллагьу акбар. Цо буго рукнулъун бугеб. Как, теца как бухьунеб Аллагьу акбар буго, тӀабиги тӀадаб рукну, какил рукну буго. КӀиабилеб Аллагьу акбар буго, гӀодов къулей тӀад вахъун, Аллагьу акбар, рукугӀалде ан мехалъ, суждалъ вахъун мехалъ, Аллагьу акбар, рахъун, гъол Аллагьу акбарал суннатал руго. Гьанже ас абунаха бищун лъикӀаб къагӀида. Аллагьу акбар как бухьизеги абуна, Аллагьу акбар кӀиабизе гӀодов къулизе абуна. Дуца гьедин абичӀо. Мун дуца абуна цохӀо Аллагьу акбар. Экер вачӀун гӀедегӀун Аллагьу акбар как бухьана. Бегьула гьеб. Кида дуца гъоб как бухьуналъ, гъоб Аллагьу акбарлан абулаго, гъоб Аллагьу акбар как бухьиялъул Аллагьу акбар бугилан абураб къасд дур бугони цо, кӀиабизе Аллагьу акбарланги абулаго мун рукугӀалде щвечӀегӀан заман, Аллагьу акбар гъой къулун алани, ду вахъун чӀун, рукугӀасан гьоркьоб бакӀ ханжа, ас авчӀ хаднан. Къасд букӀун батани ва гьеб абун тӀубанги батани, киб щвелде, къулизе байбихьилалде цин, яги вахъун чӀиялдаги рукугӀалдаги, яги вахъун чӀиялдаги рукугӀалъе гӀолеб бищун дагьаб къулиялдаги бакьулъ щвелалде. Гьесул как бегьула. Бищун дагьаб къули кколаха накаби, накабазде кверал гӀунтӀулей хӀалалъ чи къули. Гъоб хӀалалде гъоб къулилалъуго, гъоб кӀиялъуго вахъун чӀеги накабазда кверал гӀунтӀулей хӀалалде къулиги. Гьаб кӀиялъуго бакьулъ бакӀ. Бакьулъ бакӀалде щвелалде дур Аллагьу акбар абун бахъан гӀодов къулананиги ха, гьагъаб бакӀалде щвелалде Аллагьу акбар абун лъугӀанани дур. Гъоб Аллагьу акбарги дуца как бухьиялъ Аллагьу акбар бугин абураб къасд дур бугонани бегьула. Гурони дуца Аллагьу акбар абун цинги, гьадинго общий къагӀидала гӀодов къулелъ Аллагьу акбарищ, вахъун чӀей как бухьиялъ Аллагьу акбарищани ниятги гьабичӀо, цинги дур Аллагьу акбар абулаго мун уже рукугӀалдеги щвана, гьеб мехалъ данде кколароха. Гьедин букӀун батичӀонани, ай, гьесул гьеб Аллагьу акбаралъул къасд къулелъе букӀун батани, яги гьелдалъун кӀиялдаго къасд букӀун батани, яги щибго жоялъе къасд букӀун батичӀонани, яги гьелдалъун как бухьиялде къасд букӀун батаниги, гьеб къулаго абун батани, ай, гьеб абулаго уже гъоя щвананиха, гьесул как бикӀунаро. Имамасул рукугӀалда хадув гъечӀев яги гьесул рукугӀалда хадувхун нахъе регӀарав чиясе гьеб ракагӀат щоларо. Ва гьес имамасда нахъвилълъине тӀалаб букӀиналъе гӀоло, гьес, ай, имамас гьабураб кинаб жо гьабула. РукугӀалда хадуха, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь», имам щвараб мехалъ, гьеб мехалъ бухьана имамас хадуб как. Суждалда бухьана, аттахӀияталда бухьана, гьедин бухьина ха, гъос гьабураб жо гьабулеб букӀина, амма ракагӀат лъалаха щоларелъи гурищ цинха. КватӀун вачӀарав чи имамасул какалъул щиб бакӀалда хадув гъаманиги, как бухьун хадуб имамас гьабулеб жо гьабила. Гьелъ как бухьидал имам вахъун чӀун вугони, вахъун чӀун алхӀам цӀализе байбихьила, гӀодов чӀун вугони, гӀодов чӀун аттахӀияту цӀализе байбихьила. Гьеб байбихьараб аттахӀиятузе гӀалде щвезабизе тӀалъуларо. Имам вахъана, гьесда хадуб эхеде вахъина, гьес салам кьунани, хутӀарал ракагӀатал гьаризе эхеде вахъина, аттахӀиятуги щвалъул тун. Гьанже ахир аттахӀиятула, имам вугеб заманалда ва хадур регӀана мун, гӀодов чӀун аттахӀияту цӀалун, имамас цо иб гьабураб дуца аттахӀиятулъ ан бахъиналде ва салам кьуна. Гъоб аттахӀияту дуца цӀализе ккола аттахӀияту гуро, дуца гъоб цӀалун имамас нахъвилълъун. Имамги, имамас салам кьун мехалъ, дуе гъоб лъугӀизе рукӀин кколаро мун, эхеде вахъун дальше балаха. Имам игӀтидалда вугеб мехалъ, яги гьенисан суждаялде гьев къуллаго, гьесда хадуб как бухьарав чияс, как бухьиялъе гӀодов суждаялде иналъего, как бухьиялъе гӀодов суждаялде иналъеги кӀиго нухалъ Аллагьу акбар абила. Как бухьиялъеги гӀодов суждаялде иналъеги кӀиго нухалъ Аллагьу акбар, гъоб жоха. Имам суждаялда вугеб мехалъ, яги кӀиго суждалда гьоркьов, яги аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀун вугеб мехалъ, гьесда хадуб как бухьарав чияс гӀодов къулиялъе Аллагьу акбар абиларо. Как бухьиялъе Аллагьу акбарги абун, вуцӀцӀун чӀун гӀодов ина, щай гъов гӀодов къулизе Аллагьу акбар абизе ккани, ас гъужа вачӀулъуха. РукугӀги игӀтидал гьабичӀулъул. Гьес как бухьарабго имамас салам кьунани, гӀодов чӀезе инеги кколаро. Аллагьу акбар, имамас хадуб гӀодов чӀун чӀезе как бухьана, гӀодов мун ина, дос салам кьуна, мун гӀодов ине кколароха, дуца абилаха. Имамасул какалда кватӀун хадусел ракагӀатазулъ нахъе регӀарав чияс, гьес салам кьураб мехалъ, жиндиего имамгун цадахъ чан ракагӀат щваралъе хал гьабун, жиндиего тӀад хутӀарал ракагӀатал рала, жиндиего какалъул назмуги цӀунун. Жинца балеб къайдалда дальше хадуб уже гъос салам кьун хадуб жинца баларищха ас. Гьедин жиндиего ракагӀатазул назму цӀунулаго, чанги тӀокӀаб жо гьабизе кколеги букӀуна маъмумас. МаркӀачӀул лъабго ракагӀаталъул какилъ гьев маъмумас ункъо аттахӀияту цӀалулеб хӀалгицин ккола. Лъабго ракагӀат гуречӀ маркӀачӀ какха, ункъо аттахӀияту цӀалулеб къагӀида букӀуна. Мисал кин бугеб гьелъул? Масала, имамас тӀоцебесеб аттахӀияту цӀалулеб мехалъ нахъ регӀарав чияс гьеб аттахӀияту цӀалила имамасда нахъвилълъун. Цо аттахӀият цӀаличӀищха цӀалана. Гьелда хадуб имамасул лъабго ракагӀат лъугӀидал цӀалулеб аттахӀияту, имамасул кӀиабилеб аттахӀиятуха. АттахӀиятуги цӀалила, гьединго жиндирго аттахӀияту цӀалулеб бакӀ гьечӀониги, имамасда нахъвилълъине гӀоло. КӀиго аттахӀияту ккечӀищха? КӀиго аттахӀияту ккана, амма имамас аси щвараб ракагӀат цо ккана. Тӏоцебесеб аттахӀиятулда нахъе регӀелъе гӀоло. Гъоба аси ракагӀат щоларелъул, ва тӀадеги вахъун, алхӀамги цӀалун, гӀоло чӀараб мехалъ цо ракагӀат щвана аси. Амма аттахӀияту цӀалана ас уже кӀиабилеб аттахӀият, цӀаличӀищха? Имамас салам кьураб мехалъ, гьесие щун букӀунаро имамгун цадахъ цо ракагӀат гурони. Цинги вахъун цо ракагӀат бараб мехалъ, гьесул кӀиго ракагӀат гӀолелъул, гьес гьелда хадубги аттахӀияту цӀалула, кӀиабилеб ракагӀат аттахӀият цӀализе кколарищ цӀалулаха. Ва гьелдалъун гьесул лъабго аттахӀияту гӀола. Цинги ахирисеб жиндирго лъабабилеб ракагӀаталда цӀалулебги рикӀкӀун ункъо аттахӀияту ккола цинги гьесул. БичӀчӀана гьелъул къагӀида. Имам тӀоцебесеб аттахӀияталда вукӀаго вачӀана дун. Бухьана какги, аттахӀияту гӀоло чӀана. Имам аттахӀияту дица цӀалищ цӀалан аттахӀияту. Амма аттахӀиятул гӀоло чӀиялъ нилъее лъалаха рукугӀалдаса хадуб бугеб жоялъулъ нахъ регӀиялъун ракагӀат щоларо. Вахъана тӀаде, имамги вахъана, авги вахъана. Бана цоги ракагӀат. Гьанже гьаб ракагӀат кканаха асул тӀоцебесеб ракагӀат, имамасул лъабабилеб ракагӀат. Ахъул гӀоло чӀана имамасул лъабабилеб ракагӀат, аттахӀият цӀалилищ цӀалана, аскӀ цӀалана. Асул ккана цо ракагӀатги кӀиго аттахӀият ккечӀищха? Гьанже имамас салам кьун тӀаде вахъана. Бана цоги ракагӀат. Гьаб буго уже асул кӀиабилеб ракагӀат. Гурищ? КӀиабилеб ракагӀат аттахӀият цӀализе кколарищ? Ккола. МаркӀачӀ какалъул. ЦӀалана кӀиабилеб ракагӀат аттахӀияту. КӀиго ракагӀат ккана, лъабго аттахӀияту ккана. Гьанже нахъе тӀаде вахъун лъабабилеб ракагӀатги бана ас, ва аттахӀияту цӀалана, лъабго ракагӀатги ункъо аттахӀияту ккана. Гьал щай ккарал, щай гурони имамасда хадув витӀун, гъос гьабулеб батараб жо гьабизе кколелъул гъолъ ккараб жо буго. Имамас салам кьедал хутӀарал ракагӀатал разе вахъулев чияс эхеде вахъиялъул Аллагьу акбар абила, гьеб имамасул ахирисеб аттахӀияту маъмумасул тӀоцебесеб аттахӀияталъул бакӀ батани. Гьесул аттахӀияталъул бакӀ батичӀони, гьес Аллагьу акбарги абичӀого ворхула. Нилъеца гӀодоги чӀун, тӀаде рахъунаго Аллагьу акбарлан абулаха кида, аттахӀиятуги, авалияб аттахӀиятуги цӀалун тӀаде рахъунаго гурищха? Гьедин тӀаде рахъине кколеб хӀал кканани имамасда хадур. Ай, дур авалияб аттахӀиятуги, имамасул ахирисеб аттахӀиятуги ккана хоб. Имамас салам кьуна, аттахӀияту дуца цӀализе кколеб буго, тӀаде вахъунаго Аллагьу акбар бахъина мун. Имамасул ахирисеб аттахӀияту ккана дур тӀоцебесеб ракагӀаталде. ТӀоцебесеб ракагӀаталда гӀодоги чӀун, имам рукугӀалда ватана дуда, ахирисеб ракагӀат рукугӀалда ватана. Мунги рукугӀалда ана хадув, ворхана, гӀодов ана аттахӀияту цӀалана. Дуца цӀализе кколареб бакӀ аттахӀият цӀаличӀищха, тӀоцебесеб ракагӀаталда аттахӀият цӀализе ккана имамасда хадув лъун. Гьанже гъос салам кьураб мехалъ тӀаде вахъун дуца Аллагьу акбар абизе кколаро, щай, гьаб аттахӀияту цӀалиги гъов гӀодов чӀеги, цинги имамасда нахъе лъун гьабур буго дуца, дуего гъужа гьечӀелъулха. Гьенив вахъинчӀого цӀалулеб, гьенив вахъинчӀого цӀалулеб аттахӀияту рагӀалде щвезабизе бугониги, гьев кӀиго секундалъниги гӀодов чӀун чӀанани, гьесул как хола, лъалаго бокьун лъан чӀун ватани. Гъоб гъосул гӀодов щай гъоб кколеб, щай гурони, гъоб буго гъосул гӀодов чӀезе кколареб, гурищ, аттахӀияту цӀализеги кколареб бакӀ. Гъоба Аллагь цинги лъугьун гъос, цинги тӀаде вахъин кколев чияс. Гъоба цинги заман банани, тӀаде вахъинчӀого. Ну, цо гъапуллъун ккун, сагьвилъун ккун, лъачӀого кканани бугуроха, бокьун чӀани гъова вахъинчӀого, как хола гъосул. Гьеб лъачӀого яги сагьвилъун кӀочон тун чӀун ватанани, как холаро. Ва гьесие ахиралда сагьвилъун сужда гьабизеги сунналъула. Имам рукугӀалде индал, маъмумасда жинцаго алхӀам цӀаличӀелъи лъанани, гьанже имамасда рахъ бухьана. Бухьун, цинги имам рукугӀалде ана имам. Аллагьу акбар, рукугӀалде ана. Гьанже кантӀана, вагь, дица алхӀам цӀаличӀо, цоги вуссун хутӀана, пикриялъ хутӀана, цинги дудалъ хутӀана. Лъанани, яги гьелде щаклъанани, живго рукугӀалде иналде гьесда алхӀам цӀализе тӀалъула. Гьев гьелде щаклъигун рукугӀалде унев вугонани, гьитӀинаб, ай къулдал гьоркьохъо чиясул кверал накабазе гӀунтӀулеб къадаралъ рукугӀалде щвелалде гьесда нахъвуссине ва алхӀам цӀализе тӀалъула. Гъове рукугӀалде щвелалде нахъвуссине тӀалъулаха. Гьев гӀузруялъул нахъе чӀаралъунги рикӀкӀуна. Гьабго гӀузру букӀун вухсеха. Лъабго рукнуялъ нахъе чӀезе бегьулев вуго. Гьесда алхӀам цӀаличӀелъи гьитӀинаб рукугӀалдасан гъоркьехун ворчӀун хадуб ккун лъанани, рукугӀалдасан яги игӀтидалдасан гьев нахъвуссине бегьуларо, имамас салам кьедал гьес ракагӀат тӀаде цӀикӀкӀинабилаха. Гьанже гъой имамги гъвав вуго рукугӀалда, авги рукугӀалда щвана, гьанже бичӀчӀун ракӀалде щвана асда вахӀница алхӀам цӀаличӀогощинал, гьанже тӀавуссин бегьулароха. Гьанже имамас сах ина, хадуб ракагӀатги балаха. АлхӀам рагӀизабулеб какалъулъ, алхӀамги лъугӀун, имам вуцӀцӀун чӀедал, алхӀам цӀализейин маъмумги вукӀун, имам гьелда хадув чӀечӀого рукугӀалде анани, маъмумас нахъеги чӀун алхӀам цӀалила ва гьевги гӀузруялъун нахъе чӀаралъун вукӀуна. Маъмумас как бухьиялъул Аллагьу акбар имамасда цадахъ абунани, яги имамасдасан гьелдалъун цеве кканани, гьесул как бухьаралъун рикӀкӀунаро. Маъмум имамасдасан алхӀамалъулъ яги аттахӀияталъулъ цеве кканани, гьел зарал гьабуларо. Нахъе хутӀунгутӀиялда божи бугони, имамасдасан гьел хадур ккезаризе хирияб буха, кватӀунгутӀиялда божи бугони. Амма цеве ккунилан абун гъосе къварилъи унаро. Имамасдасан маъмум цеве ккеялъул хӀукму. Имамасдасан маъмум рукугӀ, сужда гӀадинаб фигӀлияб цо тӀубараб рукнуялъулъ цеве кканани, фигӀлияб действие бугеб, пиша бугеб. Масала, имам вахъун чӀун вукӀадго, маъмум рукугӀги гьабун, эхеде вахъанани, гьесул как батӀуллъуларо, амма гьеб хӀарамаб буго гьедин гьабизе. КӀиго тӀубараб рукнуялъ имамасдасан маъмум цеве кканани, кӀиябго халатаб букӀа яги цо халатаб, цо къокъаб букӀа, батӀалъи гьечӀого, бокьун бегьуларелъиги лъан, гьесул как батӀуллъула. БатӀалъи гьечӀо, цеве ккананиги, нахъе ккананиги, кӀиябго цого жо буго, нахъаги чӀезе бегьуларо кӀиго рукнуялъ, цевеги ине бегьуларо кӀиго рукнуялъ. Вущха, цеве ананиги хола как, нахъе чӀаниги хола как. КӀочон тун яги гьеб бегьуларелъи лъачӀого цеве кканани, гьелдалъун как батӀуллъуларо, амма гьесие гьеб гьабураб жо рикӀкӀунаро ва гьес имамас салам кьураб мехалъ тӀаде ракагӀат цӀикӀкӀинабила. КӀиго рукнуялъ цеве ан буго гьабха. Имамасдасан маъмум цо къавлияб, цо фигӀлияб кӀиго рукнуялъ цеве кканани, масала, имамас важагьту цӀализегӀан маъмум алхӀамги цӀалун рукугӀалде анани, гьелдалъун гьесул как батӀуллъуларо. ТӀубараб кӀиго рукнуялдасан дагьаб жоялдалъун, ай, цо рукнуялдалъун, яги гьелдасан дагьалдалъун, яги гьелдасан гӀемераб ва кӀиго рукнуялде бахинчӀеб жоялдалъун цеве ккелалъун маъмумасул как батӀуллъуларо, бокьун цеве ананиги. Цо рукну, масала, имамги алхӀамалда тун, мун рукугӀалде ананиги, бокьун гуро цохӀо рукнуялъ рукугӀалде иналъул, цинги дуе къварилъи букӀунаро. Бокьун маъмумас имамасда цебе рукугӀ гьабуни, гьесие нахъвуссун имамасда хадур рукугӀ гьабизе сунналъула. Амма тӀада гьечӀоха, имам вачӀина вачӀизе бегьула, нахъвуссин тӀада гьечӀо. Сагьвилъун гьабунани, гьенив имамасда валагьун чӀаниги, нахъвуссаниги батӀалъи гьечӀо. Бокьун лъалаго маъмумас имамасдасан тӀубараб фигӀлияб рукнуялъ яги гьелдасаги дагьаб жоялъ цеве ине хӀарамаб буго. Гьеб кӀудияб мунагьасан бугин абулелги гӀалимзаби руго, как балъагъа жо ккечӀо, бокьун нуца бугулъ имамгун мун цеве ин ккани. Гьелъие далилги буго, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас хӀадис Бухариясги Муслимицаги бицараб: «أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل رأس الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار». МагӀна щиб гьелъул? Имамасул бетӀералдасан цебе бетӀер борхулев чи хӀинкъулародай, Аллагьас жиндир бетӀер хӀамил бетӀерлъун сверизабилин. Суждаласа имам вохилдиха, хекко вохил, гьедин абун гӀалайгьиссалам аварагас. Цинги хӀинкъи гӀазабалалъун хӀамил бетӀералда сверизаби гӀазаб кколаха, гӀазабалалъун хӀинкъи тӀураб жо хӀарамаб жо лъеб унаха, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисал. Имамасда цо рукнуялъ цеве ккеялъе мисаллъун бачуна, бечине бегьула, имам вахъун чӀаралъуго вукӀун, маъмум рукугӀалдеги ун, гьебги гьабун эхеде ворхи. ТӀубараб рукну, тӀубараб цо рукнуялъ цеве ккей, рукугӀалдеги ун эхеде ворхи. Бащдаб рукну, рукугӀалде инха, рукъулиги цеве ккеларо, тӀубараб рукнуялъ цеве ккей кколаха, рукугӀалдеги ун тӀаде ворхи. Имамасулги маъмумасулги кӀиябго какалъул хурхен къотӀун кколеб жо. Какие чураб биххиялдалъун яги цогидаб гьелда релълъараб гӀиллаялъун имам какалдасан къватӀиве вахъараб мехалъ, маъмумасул гьесда нахъвилълъин къотӀун ккола ва гьесул кӀиябго какалда гьоркьоб букӀараб бухьенги къотӀула. Гьелдасан хадухъун маъмум жинцаго как балев чилъун вукӀуна. Гьесда сагьвилъи нахърегӀула. Гьев цогиясда нахъвилълъине яги гьесда хадуб цогияс как бухьинеги бегьула. ЖамагӀат гьабун как балаго маъмумасе имамасдасан бокьараб заманаялъ ниятги гьабун батӀалъизе бегьула. Амма щибго гӀузруги гьечӀого гьедин батӀалъизе карагьатаб буго, гӀузру бугонани карагьатаб гьечӀо. Хадуб балеб как батӀалъизе ният гьабизе буго ракӀалъ. Маъмумасе карагьатлъиги гьечӀого, имамас батӀалъизе ихтияр кьолеб гӀузруялдасан рикӀкӀуна имамас как цӀакъго халат гьаби. Гьедин маъмумасда кӀолареб бугони, яги гьев жиндаго ишазде гӀедегӀун вугони, гъос имамасдасан ракӀалъ батӀалъи ният гьабун, инеха цеве, гъос цӀакъго гӀорхъолъ ун халат гьабулеб бугонани. Гьединго гӀузрулъун рикӀкӀуна имамас какилъ кӀвар бугеб тӀоцебесеб аттахӀияту яги магьдина гӀадаб суннат танани. Гьеб суннатги гьабун, гьелъул кири тӀалаб гьабун, ватӀалъизе карагьалъуларо маъмумасе. Как балеб хӀалалъулъ маъмумасда бихьани, имамасда тӀад щиб бугониги гьесул как чиналъун батӀуллъулеб жо, масала, гьесул ретӀелалда гӀафу гьабулареб хъублъи гӀадаб, яги масхӀу бачуялда тӀад бихьараб, бихъараб бакӀ гӀадаб, цӀиниласан гъоркьехун кколедухъ мугъ баккун бихьи гӀадаб, гьебмехалъ маъмумасда ракӀалъ ният гьабун имамасдасан ватӀалъизе тӀалъула. Жинцаго батӀа как балев чиясе какалъул бакьулъ как жамагӀаталде буссинабизе бегьула. Дица балеб буго, аскӀов вачӀун цоги чияс как бухьанани, гьелъ балеб букӀана гъов чияс, гъосда хадуб бухьинчӀо дуца, хадуб какилъ бакьулъ бухьин гьабизе бегьула гъоздехун ният. Жинцаго батӀа как балев чиясе какалъул бакьулъ как жамагӀаталде буссинабизе бегьула, жинда нахъ чияс как бухьа лъайдал, имамлъиялъе ракӀалъ ният гьабун, яги аскӀов имамлъиялъе бегьулев чи как балев вихьун, гьесда нахъ вилълъине ният гьабун. Гьаб кӀиялъулго цебесеб хирияб буго, имамлъи гьабулеха. КӀиабилеб жибго бегьаниги карагьаталъигун, карагьаталъун рикӀкӀун буго гъодинан цо чиясда хадуб дуца ният гьабизеха. Гьедин как бакьулъ цогидасда нахъ вилълъине ният гьабураб мехалъ, щиб бакӀалда бугониги ният гьабурабго имамасда нахъ вилълъине ва жиндирго как гьесул какалда рекъезабизе тӀалъулаха. Имамасда хадуб, гьасда хадуб как бухьин дица ният гьабураб мехалъ, ав дун тӀоцебесеб ракагӀаталъ вукӀана, ав кӀиабилеб ракагӀаталъ вукӀана. Дица гьасда хадуб къасд гьабунани как бухьине, как базе, ав аттахӀияталъ чӀа дун чӀезе ккелаха, гьесул гъоде рекъезабизе кколаха дицаха. Гьев вахъун чӀун, гӀодов чӀун, гьев вахъун чӀун, имам гӀодов чӀун вугони, гьесдаги гӀодов чӀезе тӀалъула. Имам рукугӀалда ватани, гьевги рукугӀалде ине ккола. КӀиязего ракагӀатал батӀиял ратани, имам цеве лъугӀани, гьес масбукъас гӀадин имамасул саламалда хадуб жиндицаго хутӀарал ракагӀатал рала. Гьев имамасдасан цеве лъугӀани, къалъул какалда хадуб, рогьалил яги боголилда хадуб макьачӀ как балес гьабулеб жо гьабила, дова цебе цонаха. Ай, живго лъугӀараб мехалъ имамасда хадуб ворхичӀого, гьесдасан тӀалъизе ниятги гьабун, как рагӀалде щвезабун салам кьела, яги аттахӀияталда хадуб дугӀабиги гьарун, имамасда валагьун чӀела ва гьесда хадуб салам кьела. Имам гъове вачӀина, вокьун вачӀезе бегьулаха, салам кьела. Гьедин валагьун чӀезе хириябги буго. Гьебги буго гьесул ахирисеб аттахӀиятугун имамасул аттахӀияту данде кканани ва гьес гьеб цӀалани гурони гьев гьесда валагьун чӀезе бегьуларо. КӀиязего цинги данде кколеб бугоха. Бищун хирияб жамагӀаталъул как. ЖамагӀат бищун хирияб рузманалъул какалъулъ буго. ЖамагӀатха бищун хирияб рузман какалъулъ буго. Цинги рузман къоялъул рогьалил какалъулъ буго. Гьелда хадуб цогидаб къоязул рогьалил какалъулъ буго. Цинги боголил какалъулъ, цинги бакъанил какалъулъ хирияб буго. Байгьакъияс бицараб хӀадис буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас абунилан: «Инна афдала салати гӀиндаллагьи салату субхӀи явмал жумгӀати фи жамагӀатин». МагӀна: хӀакълъунго Аллагьасда аскӀоб бищун хирияб как рузман къоялъул рогьалил как буго жамагӀаталда бараб. Цоги Тирмизияс бицараб хӀадисги буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас абунилан: «Ман саллал гӀишаа фи жамагӀатин, кана ка къиями нисфи лайлатин, ва ман саллал гӀишаа вал фажра фи жамагӀатин, кана ка къиями лайлатин». МагӀна: боголил как жамагӀаталде барав чиясе гьеб бащадаб сордо тӀагӀаталда борчӀалда релълъун букӀуна. Боголилги рогьалилги как жамагӀаталда барав чиясе гьеб тӀагӀаталда тӀубараб сордо борчӀалда релълъун букӀуна. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.